Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd fa insyaallah ta'ala نواصل قراءتنا في هذا اليوم يوم الخميس السادس عشر من شهر رجب سنة 1446 الهجرة نواصل قراءتنا في الملخص. Nah, kita insyaallah ta'ala melanjutkan pembacaan kitab Al-Mulakhas, kitab penjelasan kitab Tauhid. Jadi kita telah sampai pada bab apa ini man haqqaqa tauhid. Barang siapa yang betul-betul merealisasikan tauhid, menyempurnakan tauhid, maka dia akan masuk jannah tanpa hisab. Ya, kita telah baca juga penjelasan Syekh Hafizahullah, Syekh Saleh tentang bagaimana kesesuaian bab ini pada kitab tauhid ketika al-musannif rahimahullah Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab menyebutkan tentang tauhid ya di awal-awal yang pertama kali. Kemudian setelah itu bab fadlut tauhid muyukaffiru minadz-dzunub, maka beliau menyebutkan bab haman haqqaqat tauhid, penyempurnaan merealisasikan tauhid setelah bab keutamaan tauhid. Karena keutamaan tauhid, kamalu fadlihi, sempurnanya keutamaan tauhid tidak bisa diraih, tidak akan terwujud, la yahsul illa bikamali tahqiqihi, kecuali dengan betul-betul menyempurnakan merealisasikan tauhid tersebut. Nah, kita juga telah membaca beberapa mufradat di sini, penjelasan kosakata dari Syekh Saleh. Kita lanjutkan walladzina hum birabbihim la yusyrikun. Dan mereka-mereka kepada Rabb mereka, terhadap Rabb mereka, mereka tidak mempersekutukannya. Ini ayat yang kedua, surat Al-Mu'minun. Aila ya'buduna ma'ahu ghairahu. Ini mereka tidak menyembah ma'ahu ghairahu. Nah, orang-orang beriman tersebut mereka tidak menyembah selain Allah ghairahu bersama menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mereka tidak mempersekutukan Allah. Kemudian al-ma'na al-ijmali, makna global, makna umum dari ayat yang pertama, lil ayatil ula. Makna global dari ayat yang pertama. Karena Allah Subhanahu wa taala yasifu khalilahu Ibrahim alaihi salam bi arba'i sifatin. Bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat wasofa yasifu fi'il mudhari. Memberi sifat, memberi ciri-ciri al-khalilahu Ibrahim, kekasihnya Nabi Ibrahim alaihi salam, termasuk dari Khalilur Rahman Nabi Ibrahim alaihi salam. Biarba'i sifatin, menyebutkan Nabi Ibrahim dengan 4 sifat. Jadi ini di ayat yang pertama, yang inna Ibrahim kana ummah qanitah, qanitan lillah hanifan walam yakum minal musyrikin. Ini ada 4 ini. Yang pertama as-sifatul ula, annahu kana qudwatan fil khairi litakmilihi maqamas sabri wal yaqinil ladzaini bihima tunalul imamatu fid dunya. Nah, bahwasannya beliau Nabi Ibrahim alaihissalam merupakan qudwah, suri tauladan, qudwah fil khairi, teladan dalam kebaikan. Karena beliau litakmilihi, takmil, menyempurnakan. Takmili ini menyempurnakan. Nah, karena beliau menyempurnakan maqama as-sabri.
Nah, di sini sebagai apa? Maf'ul bih. Nah, walaupun di sini bukan fi'il namun dia beramal bisa memiliki maf'ul bih. Menyempurnakan kedudukan sabar dan juga al-yakin, keyakinan. Yang mana dengan keduanya alladzaini bihima, dengan keduanya tunalu al-imamatu fid din. Kepemimpinan al-imam, imamah, ini kepemimpinan di dalam agama tunalu dapat diraih, dapat dicapai dengan penyempurnaan kedudukan sabar dan yakin tersebut. Nah, ini sifat yang pertama. Inna Ibrahim makana ummah. Kemudian as-sifah yang kedua, as-sifatus tsaniyah. Nah, ini sifah mufradnya, jamaknya di sini sifatin, sifatun. Sifat yang kedua, annahu kana khasyi'an muti'an mudawiman ala ibadatillahi ta'ala. Bahwasannya beliau Nabi Ibrahim alaihi salam khasyi'an, beliau khusyuk, muti'an, taat dan selalu ala ibadatillahi ta'ala. Beliau selalu beribadah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang qanitan lillah. Kemudian Hanifah, yang sifat as-salisah, sifat yang ketiga. Annahu kana mu'ridan 'anil syirki muqbilan 'ala Allah taala. Bahwa beliau berpaling karena beliau berpaling dari kesyirikan dan menghadap kepada Allah taala. Kemudian sifat yang keempat, walam yakun minal musyrikin, bu'duhu 'anil syirki wa mufaraqatuhu lil musyrikin. Jauhnya beliau dari kesyirikan dan menyelisihi orang-orang yang melakukan kesyirikan, musyrikin, kaum musyrikin. Nah, ini beliau Nabi Ibrahim alaihi salam. Makna global yang untuk ayat yang pertama. Kemudian kesesuaian ayat yang pertama ini pada bab man haqqaqa tauhid yang menyempurnakan merealisasikan tauhid. Apa ke enam hubungannya apa ayat ini? Annahu wasafa khalilahu bihadhihi sifati allati hiyal ghayatu fi tahqiqit tauhid. Wa qad umirna bil iqtida'i bihi fi qawlihi qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Nah, bahwasannya Allah Subhanahu wa taala wasafa memberi sifat ciri-ciri kepada khalilahu kekasihnya Khalil Nabi Ibrahim alaihissalam dengan sifat-sifat ini. Sifat-sifat yang empat ini. Yang mana sifat-sifat tersebut adalah al-ghayah fi tahqiqit tauhid. Nama merupakan puncak al-ghayah dalam penyempurnaan tauhid, perealisasian tauhid. Nah, sifat-sifat yang empat ini. Bakat umirna bilik tidak ibihi fi qawlihi qad kanat lakum uswah. Nah, dan kita telah diperintahkan untuk al-iqtida, meneladani beliau. Nah, sebagaimana di dalam firman Allah Subhanahu wa taala di surat Al-Mumtahanah ayat 4, sungguh telah terdapat uswah hasanah, contoh suri tauladan yang baik bagi kalian pada diri Nabi Ibrahim alaihi salam walladzina ma'ah dan juga pada orang-orang yang bersama beliau. Nah, ini diperintahkan untuk meneladani beliau Nabi Ibrahim. Kemudian ayat yang kedua, munasabat
sifatul ayatis tsaniyah lil bab. Nah, ayat yang kedua merupakan disebutkan ciri-ciri orang yang beriman. Yani walladzina hum birabbihim la yusyrikun. Nah, kesesuaian ayat kedua pada bab ini dengan bab ini, bab perealisasian tauhid. Allah Ta'ala wasafal mu'minina sabiqina ilal jannati bisifatin wa a'zamaha thana'u alaihim bi annahum bi rabbihim la yusyrikuna syai'an minasyirki la khafiyan wa la jaliyan. Wa man kana kadzalika faqad balagha min tahqiqit tauhidin nihayati. Nihayati. Wa dakhalal nam aw nihayata nam. Wa dakhalal jannata bila hisabin wala adzabin. Bahwasannya Allah Subhanahu wa taala, ini kesesuaian ayat yang kedua dalam dengan bab ini. Bahwasannya Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sifat-sifat kaum mukminin terdahulu yang telah mendahului menuju surga, kaum mukminin. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan memberikan sifat dengan sifat-sifat a'zamaha as-sana'u 'alaihim bi annahum bi rabbihim la yusyrikun. Nah, bi sifatin a'zamaha dengan sifat-sifat yang paling besar itu adalah as-sana'u 'alaihim, pujian terhadap mereka. Karena mereka tidak menyekutukan Allah terhadap Rabb mereka, Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Ya, baik itu kesyirikan yang khafi, yang tersembunyi di dalam hati begitu, wala jaliyya, dan tidak juga mempersekutukan dengan syirik yang nampak. Ya, syirik kecil, syirik besar, syirik akbar begitu. Faman kana kadzalik, dan barang siapa yang demikian, yang seperti itu, faqad balagha min tahqiqit tauhidi an-nihayah. Maka dia telah mencapai an-nihayah, puncak. Puncak apa? Puncak tahqiqit tauhid, merealisasikan tauhid. Nah, an-nihayah mencapai puncak di maf'ul bih. Wa dakhalal jannah, ini juga maf'ul bih, dan telah masuk surga, atau akan, ya pasti akan masuk surga bila hisabin, tanpa hisab dan tanpa azab. Nah, ini barang siapa waman kana kadzalik. Barang siapa yang seperti itu. Ini sifat memiliki sifat seperti sifat-sifat orang-orang yang beriman ini yang disebutkan di dalam surat Al-Mu'minun. Nah, bisa kita baca yang mana sifat a'dhamaha, yang paling besar, atau a'dhamuha, itu adalah birabbihim la yusyrikun, tidak menyekutukan Allah dalam hal peribadahan. Demikian kurang lebihnya, insyaallah taala kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.